Nk'uko mubibona aha mu gisagara hagati, hafi y'isoko ya kera, aho ku mazu bakunze kwita ngo ni kwa Diko, hariho umucanwa uhejeje kwaduka uraturira utuzu two kudandarizamwo dushika kuri tune nitwo twahiye n'ivyarimwo birasha vyose, ariko hariho n'utundi tubiri dusa n'utwari tugomba gufatwa, ariko baciye bazimya ntitwafashwe, ku buryo umuntu yovuga ko dushika kuri dutandatu aritwo uwo mucanwa warimwo. Biboneka rero ko umucanwa watanguriye mu kazu kamwe muri utu, kandi no bagakoreramo ntibari bwashike ngo bakugurure. Biboneka yuko ushobora kuba ari umucanwa wavuye ku bintu vy'intsinga z'amatara vy'imbere. Hanyuma rero ako kamaze gufatwa kaciye gafatisha izindi, ariko abapolisi kubera ko bari hafi baciye barenguka baca barazimya kugira ngo ayandi mazu ntafatwe. Murabona neza yuko iyo abapolisi batahaba hari gufatwa aya mazu yose yose ari kuri uno murongo. Batabaye rero, umucanwa barahejeje kuwuzimya, ibikorwa bica bibandanya na bene ibintu bari ngaha baca babandanya ibikorwa nk'uko vyari bisanzwe. Ababuze ibintu vyabo biravana n'umwe wese nimba bari baragiye muri ya mashirahamwe yo gushumbusha, baca bayegera hanyuma baca bababwira ibikurikira. Abatari baragiyemwo naho, inzego zibijejwe zirafise ukungene umwe wese kumwerekeye aheza agafata ingingo. Igikorwa c'igipolisi nico kuzimya no kubacungerera ibintu vyabo. Murabona ko bacungereye kugira ngo ntihagire n'umuntu yoza kwiba n'ikintu na kimwe ngaha. Akamo twobatera nuko umuntu wese afise ibintu vyiwe, saba abadandaza gusa n'abafise amazu, nuko boja muri ya mashirahamwe yo gushumbusha, hanyuma bakanegera igipolisi kijejwe ibintu vy'impanuka n'imiriro, kugira ngo babigishe ukungene bashobora gukingira ibintu vyabo, kugira ngo babereke ukungene bashobora kuba barafata ingingo z'ibanze. Murabona ko nk'uyu mucanwa uhejeje kuba, iyaba bari bafise twa ducupa dusanzwe bakoresha mu gukinga vy'ibanze, umucanwa ntibari gushika ngaha washitse. Ni ukuvuga yuko ufise turya ducupa ukaba ugafise ngaho, umucanwa wadutse urashobora kuba urazimya mu kurindira ko igipolisi kiza kuhashika. Nta umucanwa ntushobora kubandanya ubaye urazimya. Mugo urabona ko n'abari bahari, abari bamaze gushika, utwo tuntu ntatwo bari bafise, ico gituma umucanwa watumye hari ibintu vyononekaye. Tubasaba rero ko bokwegera kiya gipolisi kabereka ukungene bashobora kwikinga, kuba barafata ingingo z'ibanze, hanyuma kandi bakegera n'arya amashirahamwe yo gushumbusha kugira ngo bishitse umucanwa ukabononera ibintu baheze bashumbushwe, babandanye ubuzima bwabo bwa misi yose.